So please, sarapakara, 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 sarapakara. Bairok je kunu company eba organization nijini website lab ni bagwi buini trademark use khaimaya. Abo buini symbol phano wngthun, ekhaba mung, tagline, ekhaba logo akorok. Jodi atwi khai tongkha hwnkhe trademark infringement law ni raida bai kwbangma rang ekhaba koyek bosor ni bagwi jail chai mano. Aro atwi kwbangma company tongo, sakno kuchugo twlangna bagwi tei nijini company no, nijini business no kom somoyo spend khaina bagwi tabukbo buini trademark khogwi tongo. Tei samung khaina bagwi jotono sai ustad hinya hinkhe no China company rok. Bairok Chin no kaisa emon desh je buini desho tabukbo copycat hinjak tongo. Abo bo sudu technology o simi ya, duniani joto sector no borok kobja khai sika. Tei kumni desho jekunu product kwtal ekhaba tei jekunu service phaikha hinkhe borok aborokno buddhi bai invention khaiya karwi buini company ni idea no khok sio borok. Tei atwi product ni manwi rokno borok swnamna bagwi tiyar khai sio. Tei borok original manwi no bongni desho habrina se riya. Nini video o saimanlano je bairok chwng kusu 10 ta product ni mung saimanlaiano je Chin suja suji khogwi tongo tabukbo. Hinkhe bairok chwng puila ono saimanlaiano KFC. KFC hinkhe kaisa American fast food restaurant. Je tabukbo pura prithibi o chicken fry ni mungwi famous. Tei bong chicken fry man tei kumni restaurant bai sulainani onek khe kothin. O KFC brand no songchanai ojama American businessman Colonel Sanders. Bono 1000 ni halai phano kwbang restaurant malik rok bono bini chicken recipe no reject khai rijak kha. Eba bo kechen gosiliya. Bo sakni phano baino nijini restaurant kholok kha tei bo bini o chicken fry baino bo lakh lakh borokni hamjakma mankha. Amoni bagwi bini business khub dati dati khe cholikha. Bairok takhuk jora tei o fast food company pura sara biswo o 150 ta country ni plus tei borok 23,000 restaurant takhuk jora tei tongo. Je bebsano cholima nugo, ah jaga o China rok kebeng kebeng wng thang phaio. Tamo hinkhe China rok nukha je KFC company choli tongo tabuk, khub hamjak tongo, chai tongo, bong public bang tongo. Aboni bagwi borok bo abono haikhe solai solai khe KFC restaurant khulok sika. Tei bong logo bai mung pura solai solai nai thangkha pura copy. Atwi haino Microsoft company duniani jotoni sai cholinai computer o samung nangjaknai operating system, oboni founder wngkha Bill Gates, je duniani jotoni sai rang gwnangni bisingo gonijago. Bairok manwi kaham phainani suru se wngdrop hwnma hai, China rok suru wngthango khoknani. Kheno bairok borok Microsoft Windows no khogwi borok tabuk khai borokni Microsoft Windows swnam ririkha. Hinkhe bairok Starbucks hai famous coffee house company no to norok jotono sini baina. Oro ni coffee borokno khachangwi sio. Aboni bagwino Starbucks hai company duniani jotono sai kotor coffee chain hinjago. Tei bairok takhuk jora tei 70 ta desh rogo choli tongo o company. Phiya ba duniani concept khoknai China rok oro bo uklogo tongliya. Starbucks coffee ni solai solai hai khe borok swnamwi Sunbucks Coffee House chain swnam sika. Tei oro bo trademark ni kerong raida no swbainani kirijoro. Sudu abo simi ya. Nokia ni mobile phone. Ek somoyo Nokia ni mobile phone hwnkha hwnkhe phone ni ta kaisa bumung hinjago. Phiya ba oro bo China rok Nokia ni mung no paltogwi Nokla phone swnam sika. Chwng bono kaham khe naiya hwnkhe I bai L ni kunu difference chwng buji glak. Omo rokno nugwi bo chwng sai mano, Chin rok sikok wngmani chwng pura sap sap twi hai clear khe siyago hwnwi sai mano. Atwi haino bairok Oreo mung hai biscuit no chanani joto borokno hamjago. Tei o biscuit phaimani 100 bosorni upor wng thangkha chini ha saka. Phiya ba China rok oro bo copy khai, Oreo ni mung no copy khai salai salai Oreo biscuit swnam sika. Tei bairok norok screen o nugwi no tongkha na Oreo bai Oreo bisi pher laiya. Phiya ba chalak sikhok Chin rok trademark ni kerong raida no swbainani borok kok no hinya. Obo haino bairok Pizza Hut bo kaisa American food company, tei bini taste tei thokmano twiwi pura duniya o no famous wngjak. Tei duniya o prai bongni 19,000 restaurant rok tongo. Phiya ba Chin rok khoknai no. Abono borok Pizza Hut mungwi Pizza Hut ni trademark khok. Tei haino bairok Adidas ni Abibas swnamna rok bo Chin rok no swkang kwrwng wngjago. India o Adidas ni copy phaimani abo bo Chin ni no phaiya, phaina hinwi uansugo. Kaisa nokni hoite suru khai sara duniya famous wngmani Adidas Chin rok khoknani swrapsa phano nangjakya. Joto jagano kebeng kebeng wngna bagwi Mastercard je sara duniya o financial provide khainai, Bono sino se copy khaina bagwi borok tamo khaikha Master Beef mungwi borok kaisa musuk bahan phalmani swnamsika. Tei borok Nike company no hai ki ekhaba Burger King no King Burger swnamnani China rok kunu jaga ukologo tongya. Phiyaba bayarok tini ni video o sudu 10 ta product ni copy khaimani se phunuk sio. Phiyaba chini rok agini simi no onek hajar hajar company copy khe phai tongo. Duniya ni joto product no borok copy khai tongo. Phiyaba chini o sikok no tamo mung rwnai kisa comment khe sabai di. Bayarok o video naithokjakha hwnkhe 50 ta like kari rwdi, tei channel bo gwdal tongna bagwi subscribe khai rwdi. Hambai.